Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi-ni di ɣur-i, ass-agi-ni iyyaw ad nexdmet un gratin lbaṭaṭa akked batenǧal i wid ur nḥemmel ara la sauce béchamel. Parce que des fois la sauce béchamel tettawi lweqt, iba tagi-ni lxedmeɣ la sauce ama yack-itt, dagi-ni di tazwara, dagi-ni sɛiɣ batenǧal d aqdim, ikumec akk daxel n ufrijidir. Nniɣ-as yad ass-agi yewwi-d Rebbi ass-ik ad t-klikidiɣ. Dagi seqcaɣ-t, ur t-seqcaret ara irkelli. Dagi-ni imir n takit gezmeɣ-t, gezmeɣ-t akk akkagi-ni d amecṭuḥ akka la tettwalim. Acu i s-xedmeɣ? Rriɣ-as lmelḥ, lmelḥ, ḥawleɣ-as lmelḥ bac akken ad d-iḍeqqer akk aman-nni iberkanen. Dagi-ni ǧǧiɣ-t de côté akken waḥed un quart d'heure akken. Imir-nni ddmeɣ-t-id, xedmeɣ-as aman, walit, xedmeɣ-as aman, ssardeɣ-t irkelli, rriɣ-t ad yudum. Mi d-iḥḍer yudem, ṭṭfet akkagi un papier neɣ lḥaǧa, sefḍet-tt akk akkagi bac ur yettawi ara aman. Ddmeɣ-d aplaṭu, yuɣ lḥal dagi ay axir-awen, ttarawen-t ay axir, parce que akken i k-yehwa xdem-as i batenǧal yettawi-d zzit. Dagi-ni xedmeɣ-as ciṭuḥ n zzit akked lmelḥ, rriɣ-t ay axir i ar lfur, icwa-d di lfur. Même le goût-ines yetteffeɣ-d ama yack-it akkagi-ni. Rriɣ-t ar lfur. Dagi ddmeɣ tibṣelt, xedmeɣ-as ciṭ n zzit. Rriɣ-t yeqla-d akk, ciṭuḥ kan akkagi la viande hachée, atan twalam tubbit kan. Rniɣ-as ṭumaṭic, ticcert, ṭumaṭic-nni ɛawen zdiɣ-tt akkenni. Xedmeɣ-as ifelfel aberkan kan. Dagi-ni almi yewwa irkelli, yuɣ lḥal qliɣ lbaṭaṭa, lbaṭaṭa qliɣ-tt-id normal. Xedmeɣ-as la sauce-nni i d-xedmeɣ akkenni, batenǧal-nni ata twalam-t yewwa-d. Ad s-serseɣ akk sufella, ad t-ǧǧeɣ de côté. Dagi ddmeɣ-d lkas uyefki, rniɣ-as tlata tmellalin. Dagi rnut-as le fromage i wen-ihwan, xedmet-as-t dagini. Dagi rniɣ-as ciṭiṭuḥ kan ifelfel aberkan, ciṭiṭuḥ lmelḥ kan. Balakut lmelḥ ad ken-ikellex, parce que dagini ciṭuḥ, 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 ḥadret, dagini lkesber, isem-is le persil iẓdan. Dagi ṭṭfeɣ le bras mixeur bac ad iẓd akk le fromage-nni. Smareɣ-as-t yakk akkagini sufella, rriɣ-t ar lfur, yuɣ lḥal mi t-rriɣ ar lfur, mi yewwa irkelli, ddmeɣ-d le fromage, xedmeɣ-as-t akk sufella, rriɣ-t ciṭ ar lfur, c'est juste yefsi-d kan le fromage-nni, ur yini ara Rebbi ǧǧiɣ-t zeɛma ad d-yizwiɣ sufella, walit-tt amek i d-iffeɣ. Ma nniɣ-awen yetteffeɣ-d di ttewḥid, yetteffeɣ-d di ttewḥid, même le goût-ines yetteffeɣ-d ama yack-it. Dagini nniɣ-d i wid ur nḥemmel ara la sauce béchamel, la sauce-agini.